Hai, assalamualaikum. Hujan masih deras tapi suami pengen jajan. Biasanya yang suka ngerengek pengen jajan tuh aku. Karena di rumah stok makanan udah habis, jadi mau nggak mau, hujan masih deras juga kita on the way. Apalagi menyangkut isi perut ya kan? Pas dengar dia pengen diantar keluar, gak pakak mikir lama langsung aku iyain. Udah ngiler banget pengen makan martabak nih. Selesai beli martabak kita mau mampir dulu ke Prima. Karena di Prima banyak camilan yang harganya murah-murah guys. Cocok banget buat stok di musim hujan gini. Langsung aja kita pilih-pilih. Kita ngambilnya macam-macam camilan yang manis, yang pedas juga ada sama ambil yang kriuk-kriuk. Belanja sebanyak ini cuma 53.000 aja.